Şerê şima bi xeyr. Goşdarê êcayî, ma reyna bi programê newe pîyayîme, babeta ma seke şima zanenî Îran o, serebûtê Îranî yo. Seke şima zanenî, 19ê na aşma Gulane de, yanî di rojî naye ra ver, qezayê de helîkopterî bî, no qeza helîkopter tayê taybetî yo, tayê cîya yo, çike îta de sermîyanê Îranî merdî. Serokkomarê Îranî Îbrahîm Reîsî û wezaretê teverî û îne pêro pîya new kesî merdî. Tabî nê serê nê, na babete Îranî lerzna, tenya Îranî nêlerzna, hetkarê sîyasetî jî lerzna. Çike nê kesî zaf îmza eştê serê îdamî û xirabîye û herbî, yanî temsîlkarê na xirabîye nêyê. Coka ke kamî şên û şênatîye kerd, kamî jî şîn girêda. Nika taybetî seba ma kurdan malê ney çik o, nare tepîya, nare tepîya Îran de çi vurîno, çi beno, çi nêbeno, tesîrê nê bîyerî seba Îranî çik o, seba dinya çik o, seba welatê rojhilatî çik o? Malê xo çik o? Ma nîna ser o qesey kenîme, bêşik meymanê ma esto, ma be meymanê xo qesey kenîme. Meymanê ma Mehmet Gül, endamê Meclîsê Partîya Welatparêzê Kurdistanî yo. Mehmet Gül, ti xêr ama. Xêr mendî, xêr mendî, wertê xêr de. Ez rind a, weş a, weş û war bê, seba beşdarîya to, ma wazenîme bêşik mordemê zê şima, fikrê şima bigêrî, çike na babete zaf muhîm a. Ê kesê ke derheqê Îranî û derheqê welatê Rojhilatê Navîn de, Kurdistan de tayê zanyarîya xo estê, îhtîyacê ma înan estê, zê mordemê zê şima. Mehmet Gül, nika seke mi va, na bîyere Îran lerzna. Çike no çîyê de henî ewk no. Heto bîn de jî na ra verî ra jî ya sermîyanê Îranî ênê kiştene, a jî eve qeza, a jî ne çîyêne bîn. 2020 ra nata mesela Qasim Suleymanî ame kiştene. 2000 aye ra tepîya mudurê nukleerî, ez name nêzana, uca Îran de anca ame kiştene. Sûrîye de di hîrê kesî bînî î jî sermîyandarê eskerî, ey jî ameyî kiştene. Tabî na babete jî babete zaf girse bî. Aye ra ke ma zaf eleqedar keno, her kes eleqedar keno. Çike Îbrahîm Reîsî henî yanî kesî de ma vajîme zê hemwelatê Îranî nîyo, no be xo her kes zaneno ke heta nika zaf çî be îmza ey virasîya. Heta nika mesela Haşdî Şabî ra bigime, heta nika Husî ra, Husîyê ke Yemen der ê, Hamas, Haşdî Şabî, pêro pîya ney sermîyandaran viraşt. Xirabîye û herbî nê sermîyandaran viraşt. Bêşik, halda herîşî Kurdistanî kerd, xirabîye û gonî Sûrîye de yanî peynîya xo nêna, heto bîn de ra peyne herîşê bi herbê wekîlî, bi saya Hamas de herîşê Îsraîlî kerd. Nê pêro nî be xo, yanî binê sarê îna de vecîyo. Seke sarê ma vano, binê sarê îna de vecîyo. Yanî nî be xo îmza kerê. Nika tayê kesî ci vanê ke na qeza trafîk, helîkopterî tayê hetkarî cîya bi cîya fikrê xo estê. Tayê hetkarî vanê ke mesela çi zana Amerîkayî kerdo. Tayê hetkarî vanê Îsraîlî kerdo. Tayê hetkarî vanê nê xo be xo bîyo. Ma nika ez hem wezar to ra pers kerd, hem jî na ra tepîya Îran se beno? Îran de çîyê vurîno, ha nêvurîno? Kerem ke. Weş û war be, sewa na program. To qal kerd yanî, na Reîsî, merdena Reîsî gorê mi kî muhîm a. Ta muhîm a, Reîsî jê Qasim Suleymanî ewkê xo esto, yanî muhîmîyayîna xo esta. Tesîrê xo zaf o. Hetê dewleta Îran ra. Yanî hên, îşte, ewk bîyo weçînayîş, bîyo weçînayîş de weçînîyo, amo bîyo reîs, nîyo, çîyo de hene nîyo. No kutsa rejîmî yo. Yanî jê Rafsancanî, jê Hamaney, nika Alî Hamaney nîyo. Yanî ewkê nayîno, ey ra se vanê, ey ra Humeynî vanê, se vanê ey ra. Yanî no zu numrayê nayîno nika ewko Hamaney nîyo. Îşte no binê destê Hamaney der o, Hamaney yanî o qesa to bila no serê komarê Îranî yo, No serokkomarê Îranî o jî mesela serekê dînî, olî, dîndarî yanî. Serekê olî yo ama yanî qesê peynî o vano. Yanî her kes Tabii, tabii. Ama wexto ke hamanê qesey kerd, têde vanê tamam yanî, no mesele qedîyo, hamanê ke se vanê hênî yo. No reîsî kî, yanî no reîsî kî na rejîmê dewlete de meste bîro ya kî vernîya ma de bîyêne jê hamanê, amenê hurînê ey yanî, hên ewk kerdên, hên fermande kerdên îno. Nika na het ra zof muhîm o yanî. No zu kemere rejîm ra ke şîyê toa nêbeno ama na kemera ke şîya zof muhîm a, zof ewk a. Na ra tepîya çitur ke ewk şî, Qasim Suleymanî şî, îyê ke amey hurînda ey nişkî pir kerê, na ra tepîya kam bêro se bêro, jê reîsî nêbeno. Reîsî çond serrî yo ke zerreyê rejîmê Îran der o, yanî ewkê rejîmê mollawûne de savcîyîn kerda, bîyo serekê yargî, îşte pê ci erjîyo sîyaset, sîyaset ra amo bîyo serekkomarê Îran. Yanî her çîyê Îran zono yanî. Çîyo qefçilîn kerda, yanî hetê ma ra, sarê Kird û Kirmancî ra çi xirabînîn bîya, ebe destê na reîsî bîya. No reîsî her ca de wexto ke Kird û Kirmanc heqa xo wasta, ya kî wexto ke îne îşte sewa heq destê xo bijêrê, heqa xo bijêrê destê xo sewa ey wexto ke ustê ra, dustê yînû de no reîsî vejîyo werte. Çi ke lozim o kerdî. Na het ra, wexto ke na het ra ma nîyada, na ra tepîya Îran de kam yeno seba bêro, nişkîno honde reîsî na hîzmeta na dewlete bikero. Yanî Qasim Suleymanî ra tepîya çitur ke hurînda ey kes nişkîya pir kero. Yanî hona ama eke Qasim Suleyman bibîyêne, nika Hamas nîya bîyêne, ya kî Filistîn nîya bîyêne, hênî yo. Yanî Filistîn de çîyo bîn belkî bîyêne. Ya kî Îran ewro sewa Filistîn belkî çîyo bîn kerdêne. Çike Qasim Suleymanî ortê na hadîsewû de bî, ebe xo uza bî. Yanî fikrê xo bî, teşkîlatê xo bî, heto bîn ra Hamas ra, îşte na Husî Musî kam ke esto, îyê ke çiqas şerîatçî estê, şîî, sunnî farq nêkenê, çiqas ke şerîatçî estê, têde binê destê Qasim Suleymanî de bî. Ya kî Qasim Suleymanî yîne de, mavênê Qasim Suleymanî ve îno zof rind bî. Hatta mavênê Qasim Suleymanî û ta kirdûnê ma kî rind bî. Yeno ra to vîr? Yanî amenê Kurdistanê Başûr de kî Qasim Suleymanî wexto ke şîyêne uza, xeylê ewkê xo bî, xeylê tarafdarê xo bî yanî. Ey kî bizonîme. Na reîsî kî gorê mi kemera de girs a rejîmî gune ware. Coka sewa ney milet vano ke ya no reîsî amo kistene. Yanî Îsraîl no reîsî kisto. Yanî hênî yo, hên nîyo, tabî ke ma nizoneme ama yanî çîyo de bîn nawo ke Îsraîl çitur kiseno sarî, ya füze rusneno, ya kî sînyal rusneno, hafiza helîkopter, teyara keno têwerte, hên dano war. Ama na helîkopter çîyo de hêne nîyo yanî. Tu nişkîna ke eve sînyal ney ware. Yanî helîkoptero kan o. Yanî klasîk helîkopter vanê ya. Yanî eve teknolojî, eve sînyal, eve no hên nê, gerek ya füze berzê ney biyarê war, ya kî îşte zewna çî de o gineno war. Gorê mi reîsî hetê Îsraîl ra nîyame kistene yanî. O helîkopter uza hava zof xirabin bîye. Na helîkopter, pîlotê helîkopter kî verê xo rind nêdîyêne. No gina waro ama helîkopterî bîn, yine ew kerd xo xelesna yanî. Yanî eke No tesaduf o, yanî, tabî, tabî, yanî ê bîn kî, ê bîn nigura, ew kerd yanî, ê amey cêr ama yine de kî tenê xirabetîn falan bî ama uza de merdene falan filan nêbîye. Gorê mi. Nika, ha, devam ke. Devam ke, devam ke. Vaze, pers. Ne, kerem ke, devam bike. Nika gorê mi, Na reîsî hetê Îsraîl ra nîya ama, yanî, ama seke Îsraîl kerdo honde muhîm ê. Yanî Îsraîl se vano, çika amo serê Îsraîl, yanî asma avê çiqaş bî, 300 füzeyî rusnay serê Îsraîl, nêmîyo? Kam bî, yanî no eve ewkê kam, eve hukmê kam erjîyay, honde füzeyî erjîyay Îsraîl? Tabî ki eve hukmê reîsî erjîyay. Yanî reîsî, xevera reîsî çinê bi, çîyo henê çin o yanî. Hamaney, reîsî, no vezîrê teverî têde na mesele de, êrişê Îsraîl de alaqadar, nî alaqadar î yanî. Eke nîne berzê nêvatêne ke berzê kes nîşkîne füze hetê Îsraîl ser berzê. Zu het ra çîyo henê beno yanî. Vanê ke ta, vanê ke eke yanî Îsraîl na helîkopter ew kerd ard cêr, qey hên kerd, îşte sewa ney hên kerd vanê. Ama ti o fikir de nîya, yanî ti o fikir de nîya. Nê, ez o fikir de nîyo, ama onca kî yanî çîyê bîn vajîne, belkî zerrê Îran de, yanî mavênê dewleta Îran de, tu kî zona, di hîrê fraksîyon est. Yanî nika na mollayê en gerici vanê yanî, en xirabî, Hamaney, reîsî û têde nika en ewkê xo, en şayînê xo nika îqtîdar der ama heto bîn de kî, dustê nayîne de kî zewna fraksîyon est. Yanî eke Hetkarê Haşimî est, Haşimî çi da? Tabî, tabî, tabî. Yanî qarşî nayîne de fraksîyonê bîn est. Yanî fraksîyon jê nayîne ewk nêkenê. Ê vanê ke tamam, onca şerîet bibo, onca ma Îslam Cumhurîyetî bivînîme ama nîya nêbeno. Tene ewk kerime, tene sist kerime. Yanî Ewropa ra, mavênê ma û Ewropa tene rind bo, mavênê ma û Amerîka tene rind bo. Honde ewk nêbeno, gereke yanî ewk de kî hetê civatîye de kî gereke ta çî ma sist keme falan filan vanê. Tay reform bo, reform bo yanî. Yanî eke meste bîro sae kenê, eke vînenê ke na helîkopter ewk kerdo, dana, yanî eve dirvetîn amo cêr. O waxt ma vame ke no îsê, no karê Îsraîl nîyo, karê fraksîyonê bînûn o. Yanî zerrê dewleta, mavênê dewlete de fraksîyonê dîn reîsî ardo cêr. Helîkopterî keno war, hetê yûnû ra ardo cêr. Çîyo henê belkî mumkun o ama Îsraîl, no karê Îsraîl nîyo yanî. Îsraîl çîyo nayîne nêkeno, nîya amator mamator falan filan, hala vinde uza se beno nêbeno. Nê yanî Îsraîl ke bikero, tu kî vake, aver ra xeylê kes kist Îsraîl yanî. Henî yo. Ma no îşê de zaf pîspor bî, no zaf taybetî bî yanî. Serekê nukleer santral kist, vake ke ma kisto yanî. Henî yo, herkes kî zona ke Îsraîl kiseno nay. Birêz Nobet, qesa to birna, însan wazena çîyê pers kerî, seba ke zelal bo tayê. Nika ti vana Îsraîl nêkerd, eger ke Îsraîl bikero, vano, tenî vana yanî. De, yanî tay çî dîplomasî de, de sîyaset de, tay çî însan înkar jî keno. Yanî ma aya ca verdime. Tabî seke to va mabênê Îranî de jî tay fraksîyonî estê, hetkarî cîya cîya estê. Mesela keyna Haşimî nika zere der a, nika vecîya tever nêzana. Seba Jîna Amînî ay cênîke ê protestoan, aya jî ber ebe ê protesto cîya, yanî va verba nê, na zilmîye, va na zilmîye, bi na hişkîye şima nêşkîne şorê cayê. Hetkarê reformî bî. Nê kesî estê. Heto bîn de jî tabî bêşik kurdî estê. Yanî çîyo ke ez zana, mesela to va helîkopterê ey kam bî? Helîkopterê ey kam bî? Tabî goro ke mi medya de wend, o ê helîkopter 1979 malê Amerîka yo. Malê Amerîka yo. Nika tabî 43 serr o ke na helîkopter Îran der o. He, he. Ama îta de na helîkopter yê ewk yo. Hîlal Ahmer o yanî. Helîkopterê dewletî nîyo. Hetê Hîlal Ahmer ra na helîkopter ewk keno. Heya. Nika, yanî ez soba xo tabî fikir da mesela no se tesaduf nîyo. Yanî mesela hem serokkomarê to, hem wezîrê to yê teverî. Yanî sermîyan ê ke ewro saha Îranî qerar gênê, ê pêro pîya yo helîkopter der ê. No helîkopter êno cêr. No helîkopter qeza kero. Yanî ma vajîme ke mesela tayê ke Qasim Silêmanî ame kiştene, Amerîkayî eşkera va ma kişto. Henî vajîme. Ama no, yanî no çîyê de zaf ecêb o. Ê ke sermîyanê ke ewro seba Îranî qerar danê, o ekîp merd. Yanî new kesî henî mesela serokkomar bî, hocî wezaretê teberî bî. Ti qaytê kamecî hêdî kena, ê kesî heta nika xirabîye û a rindîye serê Îranî de îmza xo esta. Îna sîyasetê Îranî virazenê. Aye ra ke şik dewam keno. Yanî guman şik dewam keno. Vano ya no honday tesaduf nêbeno. Yanî ju dewlete serokkomarê xo, wezîranê bînan bi ju helîkopter her nêkeno zî, bikero zî zaf taybet keno zî, zaf ser o vindeno hey. Aye ra ke tabî no dewam keno. Yanî belkî jî kes heta peynîye jî nêzaneno. Ha, tay, no ceto. Çike bî, no çîyê de zaf kesî vanê çîyê de normal nîyo. Tabî, henî vanê. Ez, yanî fikrê ya vana. Heto bîn ra jî tabî seke ti vana, wellahî seba milet, seba şarê Iraqî, seba şarê Îranî, seba şarê Kurdan çîyê de rind bî. Ha, nika îta de ma merde de nêpesenên ben. La şima jî zanenê, nê kesî heta nika gorê Amnesty, gorê Amnesty nê 10 seranê peyran de 5000 kes îdam kerdê, darde kerdê. 5000 kes, 500 nê, 50 nê, 5000 kes. No raporê Amnesty de esto, Amnesty International de esto. Heto bîn de jî heta nika çend kesî amey kiştiş û hesabê xo çin o, yanî kes nêzano. No nîya dewam keno. Bêşik, ma û pîyê nîne ra esto, wa û birayê nîne esto. Bêşik, yanî nî elbette kî ra pêle la bi xo Jîna Emîne o, yanî tay bî sîmge, ay, a xanime tay bî sîmge ama zaf kes heta nika 40 serre ke kişenê, veşnenê, o jî bes nîyo. Şorê Yemen de çetan organîze kenê, Haşdî Şabî organîze kenê, Hizbullah organîze kenê. Hamas organîze kenê. Şarê xo vêşan o. Yanî gorê karê xo, yanî karê xo nêkeno, welatê xo weş nêkeno. Pereyê xo dano çekê nukleerî, hesa nata bota, îna organîze keno. Tabî saetê ke pirsendik erişê Kurdan jî keno. Ra pêre ke erişê Kurdan kerd, vatbî ke uca de baskê, yanî qerargehê Îsraîlî esto, coka ma eriş kerd. Uca de Mesûd Barzanî çîyê de zaf weş va. Va eger ke baskê Îsraîlî îta de bîyêne, şima eriş nêkerdêne. Şima eriş nêkerdêne. Çin o, coka şima eriş kenê. Ha. La xirabîye ke ma ke pêro pîya ard têlewe, bêşik no merî ke, nî kes ke merdî, Îran de ewro şar şêr û şêratîye keno, ju het ra şêr û şêratîye keno, yanî na merdene pîras kenê, şêr û şêratîye kenê, het ra zî şîn esto. Nika Tirkîya jî seba nê la bîyare ju roje şîn viraşto. Yanî bi emrê Erdoganî. Evet. Tirkîya şîn viraşto, şarê Îranî zêde şêr û şêratîye keno. Gorê to şînê Tirkîya çik o? Yanî ez nika çîyê vajî şarê ma, qesê weş esta, belkî de ênê bi manê xirabe, ez de bi, eve manê xirabe nêvena ama manê xo weş o, çi adir kewt Tirkîya, henî vajîme. Yanî Tirkîya qey. Nika wexto ke, kerem ke, kerem ke. Suudî Arabîstan de o qral merd, sarê Suudî Arabîstan, yanî yetkilîyê Suudî Arabîstan, memurê dewlete têde amey têhet, o qral berd dard we, ura tepîya şî çê xo, kar gureyê xo de nîyada. Yanî ne şîn îlan kerd, ne kes berva, ne, ne. Tirkîya se kerd? Tirkîya va ke ez zu heşt şîn îlan ken. Yanî zu heşt gereke sarê Tirkîya mehuyo, sa nebo, mewero, falan filan, niguro vesaire. Qey? Yanî Suudî Arabîstan de şîn çin o, qey Tirkîye çîyo nayno kena? Çunkî Vahabî vanê ke kam ke merd, darde, wexto ke da wele, ura tepîya ke her çi qedîyo. Eke sima sewayê şîn kenê, bervenê, ew kenê, no putperestî yena. No rast nîyo vanê. Yanî Vahabî de çîyo nayno çin o yanî. Rast e. Ê mezela peyxamber, sewa mezela peyxamber kî hên vanê. Yanî îtîqatê îno hên, mezheba îno hên vana yanî. Tirkîya aynen jê Suudî Arabîstan nika heqa Îran de, heqa reîsî de zu roze şîn îlan kerdisa Tirkîye, tedeyî ewk o yanî, reklam o. Yanî ta vana ke ya zu mireno, yanî vana ke zof ewk bîyo, zof, nika ez rind nîyo vana, ama hetê bîna ke kay kena. Ewkê Tirkîya awa ya, ewkê şîne Tirkîya awa. Tirkîya, yanî hetê bîn ra ke şîyo nayno esto, o rast o. Nika dîna de kî kes niwazeno ke Îran tewerte bo. Kes niwazeno ke Îran, yanî tedeyî ra orte ra darde bo. Hên çîyane niwazeno. Kam niwazeno? Yanî ABD kî niwazena, Îsraîl kî niwazeno, Ewropa kî niwazena, Rûsya kî niwazena. Qey kes çîyo nayno niwazeno. Qey? Çike wexto ke Îran ame cêr, yanî a dewlete ke rijîye, çîyo de bîn vejîno werte, tam keşmekeşîn yeno werte. Yanî Îngiltere, ABD, Îsraîl, Rûsya têde çîyo nayne niwazeno. Bes qesa to îta de bila lê lê erkek îta de wazena. Mesela Amerîka, Ewropa, ti vana niwazenê nê rejîmê melayî dêm dîyê? Nê, nê, o wazenê ke rejîm bivirno. Ama nirijîyo. Yanî gereke merijîyo. Yanî Îran de vurnayîş çîyo de çîyo, ama riznayîş çîyo de bîn o. Evet, evet. Yanî nika Iraq rijnîya se bî, ya kî nika Esad Sûrîye de Esad bî zer se bî, 10-15 tenê dewlet vejîyayî orte, nîyo? Nika nişkînê ney îdare bikerê. Nişkînê, eke Îran de mola rejîmî ame cêr, rijîya, son dewlet îta ra vejînê, zona? Yanî Azerbaycan, Azerî, yanî Azerbaycan, Kurdistan, Belucistan, Arabistan, Loristan, yanî yê qişke, qişke, qişke kî nêvanê. Xeylê çor ponc tenê dewlet îta ra vejînê, ya kî çor ponc tenê milet wazeno ke eve xoser îdare bikero. O waxt se beno? Azerbaycan xeftena beno dewleta dewlemenda o yakın doğu. Yanî nika nufusê Azerbaycan 10-12 milyon a, 30-40 milyon Îran der o. Waxto ke ya ame têhet beno 50 milyon. Kird se benê? Kird nika Îran de 10-12 milyonî yê. Eke waxto ke rijîya Kirdo bîn eke têde ame têhet, 40-50 milyon Kird yenê têhet. Çiqaş Fars orte de manenê? 15-20 milyon Fars manenê. Yanî 6-7 milyon Belucî manenê. Ya 3-4 milyon Arap manenê, î kî sonê onca hetê, yanî sonê bover, eve Iraq ra yenê têhet falan filan. Nika çîyo de nîyayîne, çîyo de nîyayîne dewletê pîl niwazeno. Rûsya niwazena, Amerîka niwazena, Îsraîl kî niwazena. Qey zona to? Nika Îsraîl ve Îran hên ewk kenê, hetê ma de se vanê, yanî hên jûyîn sinamis kenê ama heto bîn ra kî zonenê ke îhtîyacîya yîne jûvîn ra esta. Yanî Îran dewa Îsraîl pay maneno, vano ke ez îşte şîî û musluman o, ez seveknen, ez waxto ke ez orte ra, ez nibî Îsraîl yeno îşte musluman orte ra dano we, deno we. Hên teqete ceno. Îsraîl se vano? Îsraîl vano ke Îran wazeno ke ma orte ra ewk bikero, ma îta ra yanî weşîya ma biqedeno, yanî ma niwazeno. O kî hên teqete ceno, o kî hên meşruîyet virazeno. Yanî na di dewlet, O kî vano xora Îran eşkera vano, ma Îsraîlî piro wazenê mabên de wedarîme, biqedênîme. Vanê yanî, eşkera vanê. Ama esasîya xo de nê çîyo hene niwazenê. O çîyo de bîn. Yanî nika Îran ra vaze, Amerîka qars mebo, Ewropa qars mebo, sunayê Îsraîl orte ra wederde, çîyo hene nêkeno. Niwazeno çîyo. Çike Îsraîl ke çîyo, Îran ke çîyo hên kerd, uza çi yeno werte? Uza de kam beno pîl? Ürdün beno pîl, Filîstîn beno pîl, Sûrîye bena pîl, Lubnan beno pîl. Yanî îtya de yenê têhet, dewlete newe vejîyena werte, dewlete de girse. Îran nişkîno ke serê uzay de qese xo vazo. Çîyo nîyayne, yanî nîya dewletçîkê qijkek, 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 sewa Îran ke rind o. Îran kî vano ke, yanî milet nîya vila bo, ez yîno îdare bikerî. Yanî Yemen de kî hênî yo, Afganîstan de kî hênî yo, Pakîstan de kî hênî yo. Yanî kot ke sar bîyo vila, destê Îran uza de. Yanî Orta Asya de kî hênî yo, Mabên Asya de kî hênî yo. Yanî Tirkîya de zu waxt, yanî waxto 12 Îlon de sar sa vatêne, Tirkîya de kî destê Îran esto vatêne. Ju mordemek bî Almanya de, nameyê çik bî, ne çi Kaplan bî. Yanî hey, nîyo yeno ra Tirkîya. Çi Kaplan bî, na miftîyê Adeneyî de çik bî, şî Erzurum ra bî, şî Almanya, uza Îslam Dewletî ava kerdî. Nameyê çik bî ya, Cemalettin Kaplan. Yeno ra to? Cemalettin Kaplan sa vatêne, îşte peyê de Îran bî yanî. Nika hatta, yanî xo vîra meke ama nika hatta no Hizbullaho ma, Hizbullaho Kurdistan de esto, yanî peyê de kî Îran esto. Waxto ke dewlet Tirkîya î orte, î verd ra, î şî koyt, yanî na serekê Hizbullahê Kurdistanê Bakur waxto ke zerre ra vejîyayî şî kotî tu zona? Şî Îran, têde şî Îran. Tabî, rast e, rast e, şî Îran. Yanî Tirkîya î verd ra, î direkt şî Îran. Pekî Tirkîya, qey vengê Tirkîya nêvejîno? Çike Tirkîya vana ke ez nayno verden ra bêro hetê uzayî qars nêben ama tu kî nîne bize binê destê xo, nîne terbîya ke. Ez kî sewa to Halkın Mücahitleri terbîya ken, ya kî îyê ke heto bîn ra, heto kan ra qarşîyê to de ew kerdêne, taraftarê Şah ma îta estê, ez kî yîno îta îdare ken. Yanî tu uza dismen nime binê destê xo de bize. Rast a, rast a, nika ez îta bi qise to, ez vera çî vajî. Mesela her kes zaneno ke derdê dewleta Îran û Tirkîya Kurd ê. Yanî Kurd ê. O Kurd xo ser azadîya xo dest mekero, çi beno bibo. Yanî coka ke menfaatê îne pîyero. Ama nika Ewropa û Amerîka wazeno ey ra bivurî se bivurî. Nika to qalê înan kerd, mesela Belûcî, Kurdî, çikoyî bînî, Azerî, azadîya înan, serbestîya înan ke bibo dewletî bîn nêwazenê. Ez o fikir de nîya, se o fikir de nîya. Yanî ê wazenê ke Îran ewro bibo demokrat. Îran ewro bibo, tamam. Rast o, rast o. Ez kî hên van. Ez kî hên van. Yanî Ewropa kî, Ewropa hên wazena. Ewropa vana ke Îran demokrat o, jê ave bo yanî. Sifte ra çitur bî demokrat, çitur bî Îran? Îşte partî bî, nîbî, hên bî, falan bî, filan bî. Ewropa wazena ke Îran hên bo. Fakat nêwazenê ke Îran birijîyo, vila bo. Yanî vila bînîna Îran nêwazenê. Yanî nêwazenê ke Îran de Kurdistan, Belûcistan, Azerbaycan, ew sikvî, Fars, Arabistan vejîyo. Hên çîyone de nêwazenê. Ama wazenê ke Îran nîya bimano ama bivurnîyo. Yanî lîberal, demokrat falan filan. Ama heta ke nî azadîya xo dest mekerê, se beno demokrat Îran? Yanî heta ke Belûcî, Kurdî eke serbestîya xo, qederê xo mekerê destê xo, heqê dewletbîyena xo, heqê serbestîya xo ke megerê, Îran se beno demokrat? Mumkun çin a yanî, mumkunatîya îne çin a. Yanî ewro dîna de, ewro dîna de di dewlet estê ke vejîyê teverê dîna. Na dewleta juyîne Îran a, a bîne kî Tirkîya. Yanî mavênê nayînûn û demokrasî de alaqa çin a. Yanî nê demokrasî kî nizonê, demokrasî kî niwazenê. Niwazenê. Îran kî hênî yo, Îran kî hênî yo, Tirkîya kî hêna. Mesele nayînûn û ortax ya kî dismenê nayînûn û ortax Kirdî. Nî vanê ke dîna de her çî bibo, ama Kird sarê xo ya kî Kird heqa xo nêcêr. Kurd heqa xo nêcêr. Vanê xulamê ma vê, Kird ma rê xizmetîn bikerê, ma serê Kurdî de her çi bikerîme, vengê îno nêvejîyê. Çîyo ke nayîno ano têhet nawo. Yanî Sûrîye de, nika îşte vejîya meydan yanî. Sûrîye de kam niwazeno ke çözüm bibo? Tirkîya niwazena. Yanî Esad xora toa nikeno, nişkîno toa bikero. Ya kî Iraq dinya de, Iraq de kam niwazeno ke Kirdî heqa xo bijêrê? Tirkîya niwazena, Îran niwazena. Hênî yo? Rast o, rast o. Yanî wexto referandum dinya de Tirkîya se kerd, eskerê xo rusna sınır, va ke ala sima hên qolay qolay xoserîya xo nişkînê qazanç bikerê. Ala sima çîyo hên bikerê, ez na sınır minir cen, na çever mever cen, sima nişkînê koçikê xo kî borê. Hênî yo? Hên vat. Rast o, rast o. Nika bira, sima vêsanîye ra kisen vat. Eve vêsanîye ra sima kisen. Îran se kerd? Îran kî hetê bîn ra çîyo de hên kerd. Hênî yo? Rast o. Yanî nî Îran û Tirkîya wexto ke Kird tenê hên yenê ra xo ser, o wext wurzenê ra vanê ke sewa ma qîyamet o. Ma çîyo niwazeme. A, rast a, qesa to bira. Heto bîn de jî mesela ewro dinya jî vurîya. Dinya jî dinya kare nîya. Vurîya, mi key naya va, ewro dinya de ma biwazime, mewazime, di baskî estî, di hetkarî estî, yanî pêro dinya de. O heto jû Amerîka û Ewropa o, heto bîn jî Rûsya o, Uruz o, Koreya Bakur o, Îran û Tirkîye û Sûrîye û dor û dormeyê Haşî Şabî, niza çi zana, Bin Laden, DAIŞ, Hamas est. Nê. Ha, nika het dinya, hetê dinya medenîyetî ya ra, medenîyetî ya. Çi bibo, nêbo, qebul bike, mekime, lê demokrasîye wazena. Ha, heto bîn zî mantiqê xo yê karê klasîkî wazenê ê despotî dewam bikerê. Ha, nika Îran û Tirkîye welatê Rojhilatê Navîn de nê dik dewletê nîyarê. Bi taybetî Îran serê pêrune de. Çunke quweta Îranî zaf bîyo vila. Seke mi va Yemen de bige, Filîstîn de bige, Lubnan de bige, Kurdistan de bige, Iraq de bige, nê pêro binê meyeta nê çetanê Îranî der ê. Nika hata ke no nêrijîya, yanî nêvurîya, yanî dest û payê neke nêşikîya, yanî nê şarê welatê Rojhilatê Navînî nêşkînê bîhne bigêrê, nêşkînê çîyê bikerê, nêşkînê virnîya xo ya kerê. La zî rast ya. Heto bîn de zî Amerîka, Ewropa zî seke to va wazenê bivurî, no zî seba Kurdan rind o. Yanî çîyê de rind o. Yanî Îran, ez wazena to ra na pers ke, Îran se ame na roje? Yanî ma vajîme Îran ewro tu qayt kena, şarê xo vêşan o, ama heto bîn de jî çekanê girsan virazeno, el şono welatanê bînan têv dano, bi şeke şarê ma vano fasadîye keno, şono çetan organîze keno, Yemen de Husîyê nêza, heta Îsraîl herban virazeno, nêza se. Îran 40 serra ke nîya kena. Sebebê naye çik o? Îran qey se ame na roje? Sebeb çik o? Kamî piştîye da? Sebebê Îranî yo ke ewro ame na roje çik o, yanî gorê to? Ma ke sebeb mezanime, ma nêşkînime derse bigirime yanî. Yanî Îran qey nîya keno? Ey pers kena. Qey ame na roje, se ame na roje? Ha, ha, tamam. Nika Îran, to zona yanî Îran avera memleketê de rind bî yanî. Hetê demokrasî ra, hetê fikir ra, yanî 1910 de Îran de devrim bî. Yanî ma vame ya Rûsya de burjuva demokratîk. Evet, evet, evet. Îran de kî bî, yanî bazar Îran de key ke vejîya werte her wext devrim kenê. Îran de orta sinifan yanî sinifa ma, bazar vatêne, esnaf, xeylê, xeylê ewk o, xeylê hên hewl o. Wexto ke bazar werte vejîya, mutlaqa devrim beno. Nika 1910 ra tepîya Îran de demokrasî xeylê avê şî. Yanî Rûsya de devrim bî, sosyalîst devrim bî ama Îran de kî burjuva demokratîk devrim bî. Yanî hatta wexta Musaddiq sibî, yanî sosyalîst falan filan vesaire xeylê çik bî yanî, xeylê her hareketî bî yanî. Şerîatçî, na Humeynî ci qe çinê bî, senik bî. Çinî bî. Çutir bî nî ame o hal, yanî çutir bî nî Xumeynîcî, yanî molla rejîmî ame na hal. Sifte Amerîka, yanî qawxa Amerîka û Rûsya, Sovyetler, Îran de ewk ard îktîdar, Şah ard îktîdar. Şah se kerd? Şah antîdemokratîk ma vame ya, yanî tike estê Kird, yanî Kird, yanî sarê bîn û fikrê bîn hetê Şah ra amey qirkerdene. Yoksa Îran de Komünist Partî xeylê girs bî, xeylê çîp bî, xeylê hewl bî. AKP yanî 1946, 47 de Îran de îşte Komera Kurdistan ame werte. Henî yo? Evet, dima Rûsya, tabî Rûsya îşaret. Komera Azerbaycan, Komera Azerbaycan, Kurdistan, yanî heto bîn ra sosyalîst, komunîst têde bî yanî. Ama wexto ke Amerîka û Rûsya, yanî Sovyetler Birliği mabênê nayîne de qawxa mawxa, herbo serd vatêne ya, o wext de. Eke di bloqî virazîyay, di bloqî ke virazîyay. Amerîka vake ke, yanî Batı bloku ma vatêne o wext. Batı bloku vake ke tamam, na Ewropa wa, Doğu Ewropa yê tu ya, Batı Ewropa yê ma wa, Orta Doğu yê ma wa, ma nêverdeme tu bêrê na het, Îran yê ma wo, falan filan. Yanî dîna ortê xo de kerde vila û her kes ewkê xo de, herêma xo de ewkîna xo ramitêne. Egemenliğîna xo ramitêne. Îran, Orta Doğu de qoçbaşî Amerîka de. Yanî îta îşte Sovyetler û Amerîka îta de kotêne têorte ama Amerîka îta de darbe kerde, na darbe de Şah Riza Pehlevî ame îktîdar. Ura tepîya her çî tepîya şî. Se kerd heto bîn ra, Amerîka nîyada ke nukî nêbeno, ura tepîya vake ke Afganîstan de kî nika çîyo hêne kerd, o wext vatêne Yeşil Kuşak. Amerîka na ewk de Suudî Arabîstan, Qatar, Yemen, Yemen kî o zaman sosyalîst bî, yeno ra to vîr. Yemen, Îran, Afganîstan kî sosyalîst bî, yeno ra to vîr. Têde na şerît de, na het de vake şerîatçî ez ewk ken, destan şerîatçî hewl de vake. Îşte Îran de zu het ra dîktatorîya Şah Riza Pehlevî, heto bîn ra kî Amerîka nîyada ke o nişkîno uza Îran îdare bikero, heto bîn ra kî Fransa, yanî sewa dewletûnê bî Fransa, Humeynî, desta Humeynî, Humeynî Îran de bî hewl. Humeynî se vat, Humeynî vatêne ke ez demokrat o, ez şah niwazen ama wexto ke ma ameyme bîme hukmat, her kes serbest o, her kes fikrê xo vano falan filan. O wext se bî, yanî yeno ra to vîr, ma hevalê jûyîn mi yeno ra ma vîr, henî yo? Tabii, tabii. Komunîstû, yanî Rûsya, Sovyet Rûsya desta Humeynî. O wext yeno ra to vîr, yeno ra to vîr nizonen, na Nureddîn Kiyanurî bî, serekê Komunîst Partîyê Îran bî. Ey kî desta Humeynî. Yanî piştî da Humeynî. Yanî têdîne vake ke Humeynî bêro îktîdar bo, bêro ser bo, serê dewleta Îran. Humeynî ame, o wext durumê ma kî rind bî yanî. Ewk bî, yeno ra to vîr unca, o wext serekê KDP pêyo ci ame kistene ya, hetê ewk ra. Yanî Qasemlo bî. Qasemlo kî Kurdîstan de xeylê çîp bî, xeylê hewl bî. Yanî gerîla bî, uza xestexaneyê ma binê destûnê Birleşmiş Milletler de xestexaneyê gerîla bî. Yanî, rast, rast. Herêmê xoser bî. Yine kî vatêne, tamam Humeynî bêro, ma Humeynî de qesey bikerîme, Îran, yanî dewletê Îran demokrat bî vat. Têdî nîya vat. Humeynî ame, di asm ra tepîya, hîrê asm ra tepîya, o ke destanê xo pê xo de vindeno sifte Nureddîn Kiyanurî meydanê Tahran de est dar. Yanî darde kerd yanî. Nureddîn Kiyanurî darde kerd. Bura tepîya îşte no Mesut Recavî bî, Halkın Mücahitleri falan filan çik bî. Yanî peyderpey, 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 peyderpey têde werte ra dardî we. U waxt kî Amerîka vake ke madem ke nîya çîyo de nîya nêbeno, di helîkopterê Amerîka yeno ra to vîr, xortunê Îran, şerîatçînê Îran, elçîlîgê Amerîka îşxal kerd. Amerîka Carter wast ke şêro elçîlîgê xo uza ra bixelesno, ê helîkopterê kî uza zu çol de ginay waro, wekî zu fîyaskoyê de bîn bî ame. Ura tepîya se kerd? Iraq organîze kerd, rusna serê Îran. Nafa kî herbê Îran û Iraq vejîya. Tabî orte de ma mendîme. Îşte peynîya na herb de se bî? Halepçe. Yanî hem Îran ma qir kerdîme, hem Iraq ma qir kerdîme. Rast e. Ha, o kî, ey kî pere nîkerd, ey kî nişkîya ke na molla rejîmî falan filan dêm dê. Hata nika ameyme na molla rejîmî êndî Îran de xeylê bîyo çik. Yanî tabano falan filan ama jê siftî kî nîyo yanî, jê Humeynî kî nîyo yanî. Nika ha, honda hata o ek çik nîyo yanî. Hata o waxt hem hewlîya xo, mewlîya xo nêmenda. Yanî Îran nika molla rejîmî kî ewko yanî, jê siftî falan nîyo. Jîna waxtê Jîna Emînî de nu vejîya werte yanî. Xeylê sar sare derd we. Xeylê milet vejîya kolanu. Eke tene bestêne xo ver, belkî kî na reîsî meyîsî o zaman ardêne cêr ama o kî nêbî. Yanî Îran îşte na xeletîya sosyalîstu, xeletîya ma, ya kî aymazîna ma, sae aymazîna sosyalîstu de ame na halîye. Ey bizon. Rast e, ma pekî ma vajîme ke tamam, ma vizêrî dî, vizêrî na xeta bîye, sosyalîstî, marksîstî pêro pîya piştî day Humeynî va verba emperyalîzmê Amerîkayî vejîno, aye ra xora dinya a roce de îdeolojî, giranîya îdeolojîye bîye. Yanî mesela di blokî bî, di blokî bî, sosyalîst û demokratî ebe hetkarî Rûsyayî bî, welatê ê bînî jî hetkarê Amerîkayî bî. Tabî ma jî bîme qida. Se bîme qida, yanî di blokî. Wext ke nê blokî bî, ne ma xêr Rûsyayî de dî, ne ma xêr ê bînan de dî. Ne kapîtalîstan de dî, ne sosyalîstan de dî. Her kes onca dişmenê ma bî. Mesela tayê nimûne vajî, ma vajîme ke Mao, yanî seba welatanê bînan çîyê vano, vano filan, Vîetnam, nîza Kamboçya, nîza Fîlîpîn, nîza Dofaro, seba îna va nî bi heqê, gerek heqê xo azadîye, serbestîye bigîrê. Ama ke qalê Kurdistanî bî, vate na mesela Iraq e, ma qaştê ci nêkenê. Na mesela Îran ya, ma qaştê ci nêkenê. Heto bîn Arnavutlu zî ancîna henî vatêne. Vatê na mesela Îranî ya, Iraq ya, Tirkîya, ma qaştê ci nêkenê. Îna Atatürkî şevekna. Sere ra tepîya ma heşêna ma dî ke dewlet pîya ra, dewleta Tirkîye tayê jî piştî dayena nê sosyalîst. Tabî Lenîn be xo piştî do nê Atatürkî. Nê tabî zaf çî nê bî. Ha, ewro persa mi na wa. Ewro tayê kesî hîna seke derse nêgirota. Ma vajîme nê herbê Îsraîl û Hamasî de vanê ke ancî ra îşsayê sîyonîzm o, îşsayê faşîst o, Hamas, heq û huqûqê Hamasî esto, Hamas û Îranî şeveknenê. Ti nîna se vênena? Yanî ewro, ê kesê ke ewro Îranî û Hamasî verba Îsraîlî û Amerîkayî şeveknenê, qaşo bi namê antîemperyalîzmî. Ti nîna ra vana çi yanî? Derdê nîna çik o, derdê nîna çik o? Ama ortê nîna de ê ke xo ra vanê ma demokrat ve sosyalîst mi, ê estê, qalê înan kena. Nika demokratê sosyalîstê Tirkîya ya kî demokratê sosyalîstê dîna her muhîm nîyo. Yanî yê ke hetê Îran û Hamas cênê, yê ke honde Amerîka û honde Îsraîl xirabin. Yanî eke Îsraîl û Amerîka xirabin yê, en senik honde yîno yê ke xirabin. Ça xirabin yê? Îran kî emperyalîst o. Yanî Îran senik emperyalîst nîyo, Îran xeylê emperyalîst. Bêşik, bêşik. Nika Lubnan de Îran esto, Filistîn de Îran esto, Yemen de Îran esto, îşte Asya de Îran esto, her ca de Îran esto, Tirkîya de kî esto, her ca de kî esto. Îran, tabii, tabii. Ha, Îran, yanî wazeno ke na Orta Doğu de, yanî na Rojhilata Navîn de, wazeno ke hukmê xo pere bikero. Kurdistan de kî esto, zarê ma de kî esto, yanî her ca de esto. Rast, rast, rast. Heto bîn ra Îran û Hamas mîyadê xo kerdo pir, nî roza ma de, na dîna de omrê nayînû çin o. Yanî gêricî, xiravinî, qirêjî, gonewarî, yanî çi qefçilîye esta, nayînû de kî esta. Hamas se kerd? Şî Îsraîl de kam kist? Sarê sivîl kist, doman kist, cinî kist, henî yo? Yanî 300, 400 can guret uza. Yanî Îsraîl hona erişî serê Filistîn nikerdî, serê Gazze nikerdî. Ura eve, na Qasim çik o, Tugaylar Mugaylar falan filan, erjîya Îsraîl ser, uza zu festîval bi, u festîval. He, rast, he. Têdine qir kerd. Nêzdî 1000 kes ame kuşte. Ya, ya, yanî xeylê, xeylê xort, xeylê cenî, camêrd, cinî, doman qir kerd. Qey qir kerd yanî? Nika çik o yanî? Çîyo ke nîyane keno, yanî rexistino ke çîyo nîyane keno, o qe beno demokrat? Yanî o qe beno, o yanî de, yanî lê îyê ke hetê ey cênê, hondeyî qilerînî. Se beno bibo. Nîyade nika Kurdistan de Îran esto, Iraq esto, Sûrîye esta, Tirkîye esta, nî têde qirêjî. Nî têde ma rê her çî kenê. Hata nika welatê ma de yanî zu Tirk, Îranij, ya ke Arabê Sûrîye, Arabê Iraq nîyamo kistene. Henî yo? Rast, rast. Yanî sivîl nayînû ra, yanî hetê nayînû ra ju sivîl nîyamo kistene. Tirk se vanê, ma çîyo nîyayîne nikeme vanê. Çi bîyo? Nîyade na şerê Kirdî de bike, yanî Kird şero qirêj nikenê. Yanî Kird kam de herb kenê, esker de herb kenê. Ya kisenê ya mirenê. Ama Kird Tirkû ra, Farsû ra, Arabû ra toa niwazenê. Yanî sarê sivîl ra toa nikenê, toa kî niwazenê. Rast a. Hata nika çîyo nîyane nêbîyo. Ama ma vacîme ke, ma vacîme ke yanî seba ke tay zelal bike. Mesela Hizbullah, mesela Hudap, mesela vacîme çik o, zaf namê xo vurî. Vanê ma Îslamî me, bi namê Îslamî organîze bî. La lê tem kesî Tirkîye de çin ê. La Konya de estê, la Îstanbul de, la Kütahya de estê, la Konya de estê, ya pêro Kurdistan de nê, ha. Tabî heto bîn de jî, yanî însan fikirîno, ya ti ke Misliman a, ti Kurdan ra çi wazena? Kurdî jî Misliman ê. Heto bîn de ti ke Misliman a, wellahî Atatürk be xo Misliman nîyo, Atatürk be xo ateîst o. Her kes zî zaneno. Ey zî zanenê. Ma ti ke berba ateîstan ra, feka gawran ra, gawro bîl Atatürk o. Seba îna vana. Ama îna ra çîyê nêvano. Tenya berba Kurdan beno. Mesela DAIŞ, wextê DAIŞ organîze bî, ra verêna erişê Kurdan kerd ha. Tabî, sewa Kurdan o bî yanî, o rexistin kerd. Yanî DAIŞ se kerd, ame Şengal, Şengal de miletê ma esir guret ya, miletê ma berd kerd xulam. Yanî cinîyê ma bazar de, uza de, nîya de, nîyada de rot, rot, eve peru rot ya. Yanî miletê ma rot ya, nî gonewaru se kerd, sifte erjayê ma ser, erişê ma kerd. O lez serê ma, serê Ezdîyo, çi orte de esto, çin o, têde kerd top berd, kişt, qir kerd, rot yanî, eve peru rot ya. Yanî nî, no îşit nîyo. Nî vanê ke Mislimanê xalîs muhlîs ma yîme. Îşte îtîqato nîyayîne, Hamas kî hênî yo, ya kî îyê bîn kî hênî yo, Îran kî hênî yo, Molla kî hênî yo. Vanê ke îyê ke Misliman nîyê, hatta vanê ke îyê ke jê ma şîî nîyê. Hatta vanê ke îyê mezheba ma nîyê, yîne merdene haq kerda, haqa yîne toa de çin a, malê yîne malê ma wo, cinîyê yîne cinîyê ma yê, domonê yîne domonê ma wo. Wexto ke ma biwajîme cinîyûnê yîne cême, wexto ke ma biwajîme domonê yîne qir keme, azê yîne keme husk. Na haqa ma wa vanê ya. Haqa ma wa, nîya fikrêne, yanî fikrê nayno nîyaro. Onca kî nîyaro, ewro kî nîyaro, Tirk, yanî na ta serekê Tirk estê, hîk nîya de fikrînî yanî, fikrîno kî nîyaro. Nika kam ke heto nayno cêno, yanî nayno ra vanê nî îşte dustê Îsraîl der ê, dustê Amerîka der ê, coka ma heto nayno der îme, kam ke nîya vano, yî kî honde yîno gonewarî. Name ney sosyalîst bo, demokrat bo, çi beno se bibo. Ma ewro wazeme ke Îsraîl de, Filistîn de sarê îtay gereke xo bi xo îdare bikerê. Îtîrazê ma naye ra çin o. Ama ma lê Hamas de nîme, ma lê Mollawu de nîme. Nî Waxtê ma de na dîna de cayê nayînu çin o. Çin o. Her kes qir kenê ya, her kesî dismenîn kenê. Yanî ma çutir bixeleşîme, ma se bikerîme yanî? Evet. Nîya de nî honde xiravin î, ma onca kî nayînu ra nêvame ke şêrê nayînu qir bikerê, nî birijîyê falan filan. Nêvame, vame ke îson benî ya. Vame ke ama ke firsat bibînî, ê firsat bibînî ma pêro qir kenê. Ama ê ke firsat bibînî ma pêro qir kenê. Saya ke hata nika nêkerdo. Yanî îşte van, yanî sarê ma ke kot destunê yînu, cênê benê uza nayînu de ewk kenê ya. Nîya de wertê ma de kî Hizbullah bî. O waxt ma haqa na mesele de qesey kerdêne, ma Hizbullah ra vatêne ke ya sima kirdî yê. Yanî nê IŞİD yenê sarê ma qir kenê, sima na mesele de se vanê? Seba ke Hizbullah vake ke sima irqen, yanî hetê etnîsîte ra ma birayîme, ama gorê mi birayîna esasî ya dîn a. Sewa nê kî birayê ma raştî IŞİD yê. Rast, rast. Yanî lê miletê xo de, lê birawê xo de, lê sarê xo de hetê kam guret, hetê IŞİD guret. Ya çîyo de nîyayîne beno yanî, yanî îson çutir nîya dismis beno, nîya difik keno yanî. Çik o yanî, no çutir îzah bikerî? Nika şîrê, kerem ke, nika şîrê Tirkîya çi ano mi vîre, Mehmet? Tirkîya ewro şîn der o, rast şîn der o. Yanî sewa Erdoganî, sewa ekîbî merdanê nîna xirab o. Çike Tirkîya ewro rind zanena ke welatê Rojhilatê Navî de mabên de îtîfaqê o pêl, o girs, o pîl Îran o. Yanî ma vajîme Îran ke bivurîyo, Îran ke dêm bîyo, dor ele înan. Ê Tirkîya naye rind zaneno. Coka ke nêwazeno ke Îran ya bivurîyo, ya çîyê bibo, ya mesela ma vajîme nêwazeno mesela, rind zaneno ke dima Îranî de dora êna, sira êna Tirkîya. Aye ra ke de pêro îtîfaqê xo zerder, heta tay sosyalîst îş tever ê. Ê Kurdistan de jî mesela Îraq, Kurdistan, Îraq girê de Haşdî Şabî. Kurdistanê Bakur de Hizbullah û Hudapar. Nê pêro deq û dolabê înan ê, fîlmê înan ê. La heta ke nê ke dêm dîyayî, nê pêro deq û dolabê qedîrê. Mesela jû numune şima ra vajî. Wextê Hizbullahî de ti zana Amed de nata bota zaf kesî pey ra eve darî, eve satran amey kiştî. Zaf milet ame kiştene. Wexto ke karê nîna qedîya, bêşik, bêguman no Hüseyin Velî Dedeoğlu dewleta ey girot kişt. Yanî ey kişt, xo ra verê dest. Belkî nêkisto. Nê, beno jî, beno, ama verê destê înan de bî. Yanî xo ra destê înan de bîye. Îna zantene cayê xo koto, îna zantene koto. Girot kişt. Qey? Gereke o qesî mekero. O qesî mekero, çî qesî kerd, her çî, yanî beno ke qesî bikero. Nê pêro deq û dolabê dewleta Tirkî û Îranî, yanî nê welatê Rojhilatê Navîn de bîyê belayê şarê, bîyê belayê şaran. Ama o verên Îran o, çike Îran ewro ewkê xo, belatîya xo kerda hîra. Heta Yemen, heta nêza Lubnan, nêza kotî kotî şîyo. Tirkîya jî tabî zaf ca giroto, mesela Kibris o, Efrîn o, êrişê Kurdistanê Başûrî keno, bi nameyê qaşo PKK mane keno. Nê di birayê dişmenî nêwazenê ke jû dêm dîyo. Eger ke jû dêm da, seba îna rojî tengî dest kerê jê. Yanî zanê ke dora îna yê. Şînê îna ca der o. Elbet şîn kenê. Ma se bikime? Mesela şarê kurdî, tenya şarê kurdî ê ke na dinya de demokrasî, heq û huqûq wazenê. Kam beno bibo. Yanî nê verba nê despotan. Ama ti mesela tayê kesî vanê ke Îran despot o, çi, Tirkîye henî nîyo. Nika Îran de jî tayê kesî vanê ke Tirkîye nêza despot o, çik o, Îran henî nîyo. Her kes dîktatorê xo şevekneno. Her kes dîktatorê xo şevekneno. Kes nêvano dîktator, dîktator. Her kes peyayê xo, dîktatorê xo şevekneno. Verba nînan dinyaya moderne, dinyaya medenîyetî wazeno ke nê bivurîyê. Ey cayê kurdan jî ma, yanî ê ke medenîyet, ê ke demokrasî wazenê, elbet lê Rûsya, Îran, Tirkîye de gere elbet nîyo. Lê Ewropa, Amerîka der o. Yanî ê kesê ke dinya de medenîyet, wayîrê medenîyetî û heq û huqûq wazenê. No înan der o. Na ra tepîya, mesela, Îran de çi vurno, nêvurno, ma nêzanîme. Ben tay şî beno, nêbeno, ma nêzanîme. Rojê, rojê muheqeq beno ama çi beno, ma nika nêşkîme çî vajîme. Ma şarê kurdî verba na xirabîye ma gereke se bikime? Ya, tabî her waxt ma serê nê de qesey keme, fikrê xo Rast, rast, rast. Tabî onca her ca, her waxt aynî çî vame ama qet wakî nêbeno. Mesela seba Îranî, seba vurnayîşê Îranî, bîyarê Îranî baba, yanî. Sewa Îran, nîyade na avera se bî, na waxt Jîna Emînî de, sar vecîya kolano, vecîya tever, vake îşte haqa ma biderî, tayîne ewka xo, eşarba xo vêsnê, porê xo kerd ra, sarê xo kerd ra falan. Pêyo jî se bî? Pêyo jî waxt ma vatêne ke, yanî eger teyna kird na kar kenê se, qet o nêbeno. Îran kî wazeno ke her çî berzo serê kirdû, yanî vazo ke kird ney wazenê, nî kirdî yê, saro bîn çîyo nîyayne niwazeno, mesele saro bîn çin a, kirdî yê nîya azxinxin kenê, watêne ke çîyo hên bibo, çîyo hên kî bî. Mesele kerd malê ma, ura tepîya kî ma guretmê binê dest, nika vano ke na ra tepîya qe kes sarê xo nişkino rakero. Yanî qanûnê Jîna Emînî daha kerd çîp. Ana reîsî çîyo nîyane kerd yanî. Na reîsî no kerd yanî. Reîsî çond kes îdam kerd? Na waxto reîsî de, waxto na ser Jîna Emînî saro ke vejîya werte, yê guret bindest, yîno ra çond kes îdam kerd? Xeylê kes îdam kerd, nîyo? Xeylê, yanî goreyê amelîyatî seke mi va, 10 serrê peyran de 5000 kes îdam kerd. 5000 kes. Tabî, tabî, tabî. Yanî reîsî nîya kerd. Kam, îşte kam uza ew kerd, na reîsî onca ser kot yanî. Ewkê xo, rejîmê xo sevekna. Na ra tepîya se bikero? Sifte, yanî her çî ra ave, gereke kird bêrê têhet. Yanî kamî sîyaset de beno se bibo. Yanî sîyasetê A, B, C, D nêferq ke. Ferqa îno çin a. Ama nî sewa ewkê xo, sewa weşîya xo, sewa miletê xo, sewa axa xo, sewa wela xo, sewa hardê xo, sewa dere xo, sewa gemê xo, sewa hegayê xo gereke bêrê têhet vazê ke, yaw ma ardê xo de şikîme xo îdare bikerîme. Sima îta çi saye kenê? Yanî Îran ra ma hên vajîme. Yanî tu îta se kena bira? Tu, karê tu îta çin o. Ma şikîme xo ve xo îdare bikerîme. Gereke nîya vazê kird yanî. Bêrê têhet. Yanî qey nî îta se kenê? Nî qey hardê ma der ê, qey welatê ma der ê, qey sarê ma der ê? Qey î her çî vanê mekeme? Yanî gereke ma xo ve xo bikerîme, xo ve xo îdare bikerîme. Sifte gereke nê bikerîme. Ura tepîya her çî vejîno werte ke teqata ma çik a, îhtîyacê ma çik o, ma kam de qesey bikerîme, şîme çeverê kam, çitur xoserîye bijêrîme, ura tepîya yeno werte. Gereke ma sarê dîna de kî, Ewropa de, Amerîka de, Avrasya de, Asya de, her ca de. Yanî kot ke kird estî, kot ke weşîya xo ramnenê her ca de, gereke sarê uzayî ra na derdê ma vazê. Yanî vazê ke halê ma nîyaro, ma na hal ra rajî nîme, ma ne tirkû wazeme, ne farsû wazeme, ne erebû wazeme. Ma jê sarê dîna wazeme ke xo ve xo îdare bikerîme. Xora tepîya kî ma gereke ney vajîme. Sîyasetê ma onca ma ra bo, partîyê ma onca ma ra bo, uza de problem çin o yanî. Ama gereke ma têde pîya derdê kulê xo ser qesey bikerîme. Rast. Ney vanê, savaş. Mehmet, biraz zaf weş be, tu çî zaf muhîmî va. Yanî mesajê zaf muhîmî da. Îhtîyacê ma jî xora o bî, wastena ma jî xora o bî. Çunke dinya de her kes seba azadîya xo, seba heq xo xebetîno. Ma jî gerek henî bikime. Wako bir, yanî raya ma çin a, çare çin o. Ya ma, ya wayîrê çareyî ma yîme, ya ma bêçare yîme. Wako bir raya hîrê çin a. Bêçare yîme yanî. Yanî ewro her aseno. Evet, bira, qesa to peyra ke esto vace, çike ma ameyme peynîya programê xo. Weşîya to wazen. Weşîya to wazen, wes û war be. Homa razî bo, Haq razî bo. Zaf wes û war be, zaf wes û war be. Seba beşdar bîyara to, ma înşallah reyna êrîme têle. Seba amaya to reyna zaf wes û war be. Goşdarê cay, ma ameyme peynîya programî, seke şima goşdar bî. Endamê Meclîsê Partîya Welatê Kurdistan, Welatperezê Kurdistan Mehmet Gül zaf çîyê muhîmî vatî. Çîyê ke ma ra îhtîyacê ma esto, qalê înan kerd. Çîyê ke ez wazena balkêş bî, merdena nê sermîyandarê Îranî de medya de çiqas ke ma qayt kerd, ewro hema hema ê kesê ke welatperezê Kurdistanî ke xo ra vanê welatperezê Kurdistanî, ê kes ke şevektenê çin ê, ê ke pêro jî, yanî verba, yanî pêro jî verba înan der ê, verba despotîya Iraqê, Îranê der ê. No çîyê de zaf weş bî. Mesela zê 20 serre, 30 serre na ra ver nêbî. 20, 30 serre na ra ver ke bibîyêne ma verba ewro merdanê înan de, yanî ma vatene heyfî ardene. No çîyê de zaf rind o. Her kes zere weşî bi zere weşîye de bîyarî vêneno. Yanî ne ke seba merdene. Ama çîyo ke waze, çîyo ke amê ayrı xo eser bî, vanê çi ke nîyê ke merdê, bîyê sebebê xirabîye. 5000 kesî îdam kenê, her roj îdam kenê, kurdan kişenê, heta Îran de, Iraq de, kotî de kurdan kişenê. Elbet heto bîn de jî qesas o. Tayê kesî vano qeder jî nîyaro. Yanî mesela tay ewkat ma bêrên, karîkaturan ma bêrên, vanê no qesasê Jîna Emînî yo. Axir çi beno bibo, no ê kesê ke heta nika bi hezaran kes ame kiştene, heqê huqûqê ma û pîyê înan o. Heqê huqûqê ma û pîyê înan, bira û wayê înan o. Çi beno bibo, vanê nî xirabê, na xirabîye, ebe na xirabîye xo şî. No çîyê de zaf rind o. Mordem ke bizano çîyê de zaf rind o. Ez na ra tepîya se beno, se nêbeno, ma nika nêşkîme çîyê vajîme. Ez înan kena, ez bawer kena ke çîyê de weş, çîyê de weş beno. Welatê Rojhilatê Navîn de qederê nê welatê Rojhilatê Navîn de şarê la nê despotîye û zilmîye, zalimkarîye nîya. Heqê înan nîyo, heqê înan şarê ma, heqê şaranê bînan demokrasîya û hastî ya. Ma seba naye kar bikime, bi taybetî kurdî seba naye seke meymanê ma va, seba her kes dinya de be seba karê xo, seba heq huqûqê xo xebetîno, ma seba heq huqûqê xo bixebetîme, xebet tenya bes o, çi lazim o gereke bikime, o jî yewbîyena ma, ma gereke bime têle welat de û tever welat de çi ma rê lazim î, ma uca de bime têle, ma yewbîyena xo, hêzê xo bîyame têle ke o wext dinya ma nas bikero, ma jî gorê dinya heq huqûqê xo bîyame zon, her kes ma nas bikero, her kes, ti ke qalê xo mekerî, kes nas nêkero, ma rê seba nê jî yewbîyene lazim o. Seke meymanê ma va. Heta reyna, reyna bi programê de bîn û programê de newe û meymanê newey weşe de ma rê seba goşdarê şima heta reyna weşe û selametîye bima.